Malawi Today. Hi everyone, leo ndofuna ndikambisho simple Chithyola. Ndofuna ndiyankhule because anaitanisa ma district chairman ndi anthu achipani. Kumene kwa anthu aja ndikuwapasa ma 500,000 ndi matumba 55 achimanga akuti cholinga kuti anthu azapange support Chakwera kuti Chakwera imeso pa tikiti ya MCP come 2030. Ndeni funso langa ndi kuti Chithyola ali ndi position yanji kuchipano kuti azikalamula ma district chair kuti ayi asankhe Chakwera aime pa tikiti ya MCP. Ifeto sitikukana kuti Chakwera sangaimire president ngati akufuna because anakha president wa dziko kwa term imodzi. He has the right to stand again for the second term. Koma ife tikuti akhoza kuimira independent or better still atha kupita kuzipani zina akhoza kupanga alliance ndi achisu kaimira chipani cha umodzi. There is no problem. But what we don't want is they should impose their decisions on us because Chakwera omwe analuza ndi Malawi omwewo and you are still forcing things kuti munthu yemweyo so Malawi sanakhuluke mabala ake sanapole ni mene anazunzikira. You are still imposing people ndi Chakwera omwewo. And do you think we can win with that? Do you think MCP kuti izawineso it needs Chakwera kuti izawineso? No. And Chithyola, you failed as a Minister of Finance. There is nothing that you did Jodithandiza failed. We even suffered more when you were the Minister of Finance. Munakanika kukonza economy ya dziko. Munakanika kukonza zinthu zina kuti ziyende bwino. Yet when the minister you had power. And if Chakwera must go down today, you are one of those people. I mean, you are supposed to go down with him because you are one of the people who contribute. Hi everyone, leo ndofuna ndikambisho simple Chithyola. Ndofuna ndiyankhule because anaitanisa ma district chairman ndi anthu achipani. Kumene kwa anthu aja ndikuwapasa ma 500,000 ndi matumba 55 achimanga akuti cholinga kuti anthu azapange support Chakwera kuti Chakwera imeso pa tikiti ya MCP come 2030. Ndeni funso langa ndi kuti Chithyola ali ndi position yanji kuchipano kuti azikalamula ma district chair kuti ayi asankhe Chakwera aime pa tikiti ya MCP. Ifeto sitikukana kuti Chakwera sangaimire president ngati akufuna because anakha president wa dziko kwa term imodzi. He has the right to stand again for the second term. Koma ife tikuti akhoza kuimira independent or better still atha kupita kuzipani zina akhoza kupanga alliance ndi achisu kaimira chipani cha umodzi. There is no problem. But what we don't want is they should impose their decisions on us because Chakwera omwe analuza ndi Malawi omwewo and you are still forcing things kuti munthu yemweyo so Malawi sanakhuluke mabala ake sanapole ni mene anazunzikira. You are still imposing people ndi Chakwera omwewo. And do you think we can win with that? Do you think MCP kuti izawineso it needs Chakwera kuti izawineso? No. And Chithyola, you failed as a Minister of Finance. There is nothing that you did Jodithandiza failed. We even suffered more when you were the Minister of Finance. Munakanika kukonza economy ya dziko. Munakanika kukonza zinthu zina kuti ziyende bwino. Yet when the minister you had power. And if Chakwera must go down today, you are one of those people. I mean, you are supposed to go down with him because you are one of the people who contributed to the failure of this country. Kuti Chakwera zilephera. There are people like you. I mean, munathandizira kuti Chakwera achaluze. So why you are one of the beneficiaries of Chakwera. So why do you want to force us? Kuti anthu azapange Chakwera omwe azaime pa tikiti ya MCP. He can stand amene mufuna kupanga support Chakwera. You can go and ukapanga support ku independent. You can go with him. You are one of the beneficiaries. So you are one of those bootleggers. So there's nothing that you can do Jodithandiza if. What you do is to praise Chakwera just because mukuhonga kaudindo kuti anakupasana as leader of opposition. Kuna anthu anzeru and no matter about Chakwera. Even I questioned the choice you sankha inuka leader of opposition, to be honest, because you are one of those people. I mean, mwaununga na udziko. To be honest, kukanika kukonza economy ya dziko, kukanika kukonza kuti zinthu ziyende bwino, kuthetsa ma export license. And do you think dziko lopanda anthu kupanga export zinthu zingayenda? Munakanika, you failed and you also want to fail and you want to impose your decisions on us kuti tizalephereso tizaluzeso just because iniyo mukungo funa kukhala ni mphamvu basi kusunga mphamvu. And my question to Chakwera, is this how you want to be remembered as the former head of state wa dziko linolo? Is this what you want Malawians to think kuti ndinu munthu amene makakamira udindo term yanu itatha kukakamirabe udindo? You became president wa MCP in 2013 after being chosen convention. Term yanu imene ikatha 2023 and you're still forcing things mpaka na lero kuti mukhalibe president. Do you want to leave this legacy yonena kuti ndinu munthu mmodzi amene munali munthu okakamira pa udindo?
anthu amene iye John Tembanaka kamira John Tembanaka pa MCB as MCB president just for 2 terms itatha nthawi yake Chakwera anatenga mpando koma Chakwera ndi kukakamira mpando ungati kuti mpando ndi wakubanja no chipani chisija munthu chipani chisija kubanja alipo anthu ambirimbiri amene they have been in MCB izizi tikuzonazi ndi zachilendo even akuluakulu enaso amene analimo nthawi imeneyo amene akalambira kwa MCB kwa amazona sokuti ndi zachilendo. Your leadership is different from any other person amene wakhala president kwa MCB. The way you've governed, even the way your decisions in MCB sana lokomera anthu achipani. You failed to make decisions yothandiza chipani. So why do you want to cling to power Lero kumakakamira? No, ntchito yanu ndi yotsutsa ku opposition. What power do you have ngati leader of opposition kuti muzikanoti ayi madisi and tithokoze madisi because mudaona zinthu ngati zimene munanena munabwera poyera kuti ayi watipasa 500,000 komanso atipasa matomba 5 achimanga. That's the spirit imene ikuyenekera kukhalapo kuti chinthu mukachiona kuti actually imene ndi bribe because ngati zili zachilungamo you're not supposed to call people mukungoyenekera kupita convention ngati Chakwera akufuna apikisana akapikisane nawo akagwere komweko akachite manyazi because pena pake zikuoneka soti Chakwera sachita manyazi when he's losing. In fact, he was supposed to resign even the moment he failed as president. Analumbisidwa ABM. Ankangwenekera panga resign. Because to be honest, that was a very big disgrace to him. So zonena kuti ndazikhabe kakakamira be kuchipani honestly I didn't expect this. Ndaye zina zake asogolera athu mmene mumayendesera zinthuzi. We honestly timapanga question kuti kodi anthu awawa do they really mean kufuna kuthandiza chipani chika kapena kufuna kuti akamaza choka mipando chipani chizakhale chatheratu atigulisa ntchito yanu ndi yotsutsa kuli zambiri zoti mukatsutse ku parliament ko you are failing to do that. You are failing your job as a leader of opposition koma ndimalimbana ndi kuchipani. No, that's not on. Asiyeni anthu apange decision tipite ku convention kula anthu ambirimbiri anzeru amene akhoza kuyendesa chipani even more than Chakwera. You are failing your duty even as leader of opposition koma kukakamira you failed as a minister koma kukakamira be kuwapanga force anthu kuti asankha Chakwera. No, it's high time you leave the party alone and it's high time Chakwera should decide ndikupanga resign ndikusiyira anthu ena osati akakamira amene amatsutsa kwambiri amene apanga anthu amene amapanga benefit ndi Chakwera then they will defend him because apanga benefit and Chithyola is one of the beneficiaries so they have benefited and ambiri ena sana apange benefit. So why should we want someone like him kuti azikhala bodi watizunza ife ali president chipani anthu achipani chake chomwe tasinzika tapanga safa anthu amavutika mtauni nde tizikakamira be kuti munthu omwe azabwereso tizazunzikeso. No, ndithu kumeneko ndikulongosola kwa nzima yamene timamudziwa bwino ndi kuzuzula khalidwe loyipa makamaka la akuluakulu a MCB kumene kukakhala kuti zinthu sizikuyenda bwino uyu amabwera pa forefront ndi kuzuzula kuti no zinthu sizikuyenera kuti ziziyenda choncho kapena inu munalakwisa pakuti inu munalakwisa chakuti ndipo zimenezi ndizofunikira kwambiri makamaka mukudziwa bwino inu kuti kumeneko ndikukonza zinthu anthu amene ndi amene amafunira zabwino chipani chifukwa ngati anthu angokhala nkumangombera m'manja chilichonse komanso zinthu zikavuta osakhala pansi nkumaonekera kuti sichachitisa kuti tiluze ndi chani ndikuti makhala kuti anthu simukufunira zabwino chipani pamene palakwika pamafunika kuti pakonzedwe komanso kuona zofowoka zimene zapangisa kuti inu mufowoke nde zambiri ndi zimenezo zimene akamba amayi amenewa. Nde ino maganizo anu tiuzeni mu comment section kuti tidziwe nanonso kumbali yanu kodi mukuona kuti nzima amene akuyankhula zoona kodi Chakwera sakufunikanso mdziko muno kapena alisenso kuti tapase chance china tayika ni comment timve mu comment section. Ngati mukungotipeza kumene tapangani subscribe tapangani like tapangani share tapangani turn on notification bell kuti tikaponya video pamalo pano isamakuphonyeni kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo. Because you are one of the people who contributed to the failure of this country. Kuti Chakwera zilephera. There are people like you. Amene munathandizira kuti Chakwera achaluze. So why you know you are one of the beneficiaries of Chakwera. So why do you want to force us? Kuti anthu azabange Chakwera omwe azayime pa ticket MCB. He can stand amene mufuna kupanga support Chakwera. You can go and ukapanga support ku independent. You can go with him. You are one of the beneficiaries. So you are one of those bootleggers. So there's nothing that you can do Jodi Thandiza if
chifukwa what you do is to praise Chakwera just because mukuhonga kaudindo kuti anakupasana as leader of opposition. Kuna anthu anzeru and ndimadabwa kuti Chakwera, even I questioned the choice yosankha inu khala leader of opposition, to be honest, because you are one of those people amene mwaununga nawo dziko. To be honest, kukanika kukonza economy ya dziko, kukanika kukonza kuti zinthu ziyende bwino, kuthetsa ma export license. And do you think dziko lopanda anthu kupanga export zinthu zingayenda? Munakanika, you failed, and you also want to fail, and you want to impose your decisions on us kuti tizalephereso tizaluzeso just because iniyo mukungo funa kukhala ni mphamvu basi kusunga mphamvu. And my question to Chakwera, is this how you want to be remembered as the former head of state wa dziko lino? Is this what you want Malawians to think? Kuti ndinu munthu amene makakamira udindo temu yanu itatha kukakamirabe udindo. You became president wa MCB in 2013 after being chosen convention. Temu yanu imene ikatha 2023, and you're still forcing things mpaka na lero kuti mukhalibe president. Do you want to leave this legacy yonena kuti ndinu munthu mmodzi amene munali munthu okakamira pa udindo? Anthu amene iye John Tembanaka kamira John Tembanaka pa MCB as MCB president just for 2 terms. Itatha nthawi yake Chakwera anatenga mpando. Koma Chakwera ndi kukakamira mpando ungati kuti mpando ndi wakubanja. No, chipani chisija munthu, chipani chisija kubanja. Alipo anthu ambirimbiri amene they have been in MCB. Izizi tikuziona zindi za chilendo. Even akuluakulu enaso amene analimo nthawi imeneyo amene akalambira kwa MCB kwamazona sokuti ndi za chilendo. Your leadership is different from any other person amene wakhala president wa MCB. The way you've governed, even the way your decisions in MCB sana lokomera anthu achipani. You failed to make decisions yothandiza chipani. So why do you want to cling to power lero kumakakamira? No, ntchito yanu ndi yotsutsa ku opposition. What power do you have ngati leader of opposition kuti muzikanoti ayi madisi? And tithokoze madisi because mudaona zinthu ngati zimene munanena munabwera poyera kuti ayi watipasa 500,000 ye komanso atipasa matumba 5 achimanga. That's the spirit imene ikuyenekera kukhalapo kuti chinthu mukachiona kuti actually imene ndi bribe, because ngati zili zachilungamo you're not supposed to call people. Mukungoyenekera kupita convention ngati Chakwera afuna apikisana akapikisane nawo akagwere komweko akachite manyazi, because pena pake zikuona kasoda Chakwera sajita manyazi when he's losing. In fact, he was supposed to resign even the moment he failed as president. Analumbisidwa ABM ankangwenekera panga resign, because to be honest that was a very big disgrace to him. So zonena kuti ndazikhabe kaka ukakamirabe kuchipani, honestly I didn't expect this. Ndaye zina zake asogolera athu mmene mumayendesera zinthuzi. We honestly timapanga question kuti kodi anthu awawa do they really mean kufuna kuthandiza chipani chika kapena kufuna kuti akamaza choka mipando chipani chizakhale chatheratu atigulisa? Ntchito yanu ndi yotsutsa kuli zambiri zoti mukatsutse ku parliament ko. You are failing to do that. You are failing your job as a leader of opposition. Koma ndumalimbana ndi kuchipani. No, that's not on. Asiyena anthu apange decision. Tipite ku convention kula anthu ambirimbiri anzeru amene akhoza kuyendesa chipani even more than Chakwera. You are failing your duty even as leader of opposition. Koma kukakamira, you failed as a minister. Koma kukakamira be kuwapanga force anthu kuti asankha Chakwera. No. It's high time you leave the party alone, and it's high time Chakwera should decide ndikupanga resign, ndikusiyira anthu ena osati akakamira. Amene amatsutsa kwambiri amene apanga anthu amene amapanga benefit ndi Chakwera. They will defend him because apanga benefit, and Chithyola is one of the beneficiaries. So they have benefited, and hambiri ena sana bange benefit. So why should we want someone like him kuti azikhala kuti watizunza ife ali president chipani anthu achipani chake chomwe tasinzika tapanga safa anthu amavutika mtauni nde tizikakamira be kuti munthu omwe azabwereso tizazunzikeso? No.